I short video ni story hinkhe omo hai, puila o no master tai nukjago. Master ni bwsajwk bai tai master ni kahini sajaknai. Ibo wngkha master ni bwsajwk. Master ni bwsajwk wngkha i chwla bai hamjaklaio. Ibono twino i video tini story swlamjaknai. Bo wngkha para o kebo kwrwi wngwi nai, saichung wngwi nai, buphang tola phainai achugwi tongmani jora o. Amtwi nai borok masa laimani nukha, laima nugwi nai bo a borokno rehenkha boni ganaro phaigadi hinwi nai. A borok wngkha bo, bono biyang thangnai hinwi nai swngmani, bo sakha dogano thangnai, dogan thangwi kisa manwi paijak tongo, abono paigana hinwi sao. Bo sakha manwi paimano oro achugwi amai kok sagale hinwi nai sawi nai bo bai achugwi nai kwnwi khe kok salai tongkha. A kok salai tongmani jora o no bo sakha, "Master ni bwsajwk ni tong bahai hai se bwle nwng sai de man?" hinwi nai bono sakha, hwnkhe sai maya hwnkhe sadi hinwi nai bo bono sabai khwna rwkha. Bo uanajagwi thangkha, a master ni bwsajwk de hai wng, ani jora phuru le bo sabole para para gurui nai, tak boni bwsajwk wngmano khe bo sai maya hinwi nai bo uansukha. Abo siming ya, bo bono teibo hai hinwi bo sakha, abo bo simalwngo se malaio, hoki hoku thwi se thwiyakho, a jora se borok simalwng bolongo kwnwi malailai tongo. Hai hinwi nai bo bono sakha, "Ang nugwi phaikha, tabukbo malai tongo," hinwi nai sakha. Hai hinwi nai borok bo asugwino nogo thangwi paikha. Bo hai khe sai manwi nai bono twlangwi thangkha master ni nogo. Ani jora phuru le bo para para gurui nai sao, tak boni bwsajwk wngmani khe siya hinwi nai bono bo kutungnai sanai hinwi nai bono twlangwi thangkha master ni nogo. Ibo wngkha master, bo master phano master ni tongmung tongya. Bo buini para rokni buini kok kisa khnakha hinkhe para gurui jeno jeno sapai rwo, kisa kokno kwbangma khe pirwi nai sapai rwo. Haini bagwi nai bui bono jut chajakya, jolijak paio. Haini jari tabuk boni bwsajwk wngmani bagwi bono bo kutukani phaikha borok kwnwi. Thamchi tungjagwi phainai borok master no domong rwi rengphaikha, "Hei master," hinwi nai. Master gin kajagwi naharkha, borok master no sakha, "Master hinwi nai respect rwi tongmani nono respect rwjaknai wngya, da bai se kosongni khe tansunai," hinwi nai master no hinkha. Khe master buji maya, "Tamoni bagwi norok ano hai khlainai?" hinwi nai swngkha. Master no khikrok khukrok raichigwi trat khe sijik pai rwnai hinwi nai master no domong rwi kutukha. Khe master uansuk maya, tamo musuk rok de habwi bari o habwi nai chawi nai jolijagwi phaikha hinwi nai master borokno hinkha. Musuk hinkhe ba chwng musukno ageno tanthari chai khikum bwle hinwi nai borok sakha. Hinkhe musuk bo chaya hinkhe mungsa bo ya hinkhe tamani aswk jolijakha hinwi nai master borokno hinkha. Tai master borokno haibo hinkha, "Man sonman kwrwi de okra rok bai bahai khe kok sa norok siya de?" hinwi nai master borokno hinkha. Borok bo sakha, "Nwng le master phano master man sonman rwjaknai master de?" hinwi nai hinkha master no. Master no hinkha, "Nwng ba Narayan Silpan se aglaijak bwle, chwla kwtwiya kutuna yang kono yang yang sao," hinwi nai master no hinkha. Bo sakha teibo boni dolna, "Ani phuru tongma sate ang hamjagwi buma bupha bai kok salainai bwrwi twi phaima hinchi. Ang bwrwi bai tonglainai manjagwi jor khe ma twi phaio," hinwi nai bo para guri guri satiro, "Ang buini khugo hai hinwi khwnao," hinwi nai sakha bo, boni dolno twi phaimani dolno. Haini sama khwnai boni dol teibo gin kajagwi nai bono teibo kutukha. "Tak chwng boni nwsajwkni tongmungno para guri guri sanai," hinwi nai borok salaikha. "Chwngba nono master wngwi se respect rwmani bagwi saya bwle." Boni bwsajwk khe yango malai tongmani bo sai maya. Kubuini boni bwsajwk khe yango simalwng hataio bolongo malai tongo chwla bai. Abo bo sai maya, ayango khe kok kotor kotor sai tongo, bwsajwk hinkhe yang wngwi tongo. Abono phaidi bwskango tamo wng nailaigena. Borok hinkhe Allah no punjio. Master bai kok sai tongmani jora o borok Allah mwtai chengwi nai borok Allah no surikha. Allah bai khulum paimani pore hinkhe tamo wng naidi. Aswk bisa chaya hinkhe chwng mobile o photo bui tujak phunuk mano hinwi nai borok sakha. Phunukdi hinwi nai borok da bai tantwi tantwi khe borok sakha bono master no. Haini bagwi borok mobile o phunukha. Mobile o phunukmani pore tamo wngkha naidi, borok thanglaiyani kok salaikha. Haikhe mobile o phunukjakmani pore hinkhe bo lachijagwi mwkhang somoi nai ha naikhlai tongkha. Tabuk bisa chakhe de no hinwi nai borok bono swngkha. Aswkno bisa chaya hinkhe chini loge himdi, nono direct mukthang phunuknai hinwi hinkha. Ibo to mobile o siko, nono direct gana face to face khe phunuknai hinwi nai sawi nai borok bono twlangani salaikha. Haikhe sawi nai bupha bisa chaya wngwi nai buphano twlangani bagwi direct borok tiyar khe buphano soso himdi hinwi nai twlang thaka. Bupha bo sakha, "Jodi nukya hinkhe norok bo ani yago thwikha," hinwi nai. Hinkhe borok bo kom tongya, himdi hinwi nai kubuino twlangwi thaka buphano. Buphano twlangma pore boni bwsajwk twma wngwi tong naidi simalwng hataio. Borok kwnwi khe hamjaklaio. Chwla saka haikhe bolong bolong malai maglak, tabukni dino swba haikhe bolong bolong malai. Nogo sadi ang haikhe malai maglak, kirio hinwi saka chwla. Ang le lachio haikhe bolong bolong malaiyani bagwi hinwi saka. Haikhe saya hinkhe ani pandao direct mai chaphaidi hinwi chwla saka bwrwino. Bwrwi saka sanai kisa naisingdi hinwi saka. A jorao no bupha akon phai sokphaikha, phai sokphaima pore twma wng naidi. Borok kwnwi kok salainai haikhe tonglaimani bupha akon no phaimani nuhurkha bwrwi, tarpore chwla bo nuhurkha. Haikhe nuhurwi borok bwchalaiyani naikha, bupha nugwi wanajakha, kubui no hinwi bisas chawi thangwi bwsajwkno twma khlaikha naidi. Bwsajwkno thapra rwkha, "Nwng iro de boroi chanani phai, nwng bo ano boroi chanani phai hinwi se sable, taphano nwng boroi khakpaiya kho de," hinwi bwsajwkno hinkha. Bwsajwkno thapra rwmani nugwi chwla hinkha, "Twmani thapra rw, ang bono hamjago, bono nanai," hinwi saka babu rengwi. Abono teibo master jolijagwi, "Nwng swbani bwsla, ero hai wngwi tongphai," hinwi hinkha. Hima pore twma wngkha naidi, haikhe borok swkak laikha bwrwi bai chwlano. Bupha jolijagwi bwsajwkno romwi soi twlangkha, haiphano bwsajwk bo chwlano yak romwi soi tongkha, thangani soiya. Yang bo tei chwla mangnwi borok bo chwlano romwi yang soka. Haikhe naino borok kaklaiya nangkha, jani ja khe borokno twlangwi thangkha. Chwla dukhu nangjagwi kabwi phaikha, boni bwrwino thapra rwjakmani nugwi tei haikhe twlangjakmani bagwi tei swkakjakmani bagwi. Bwrwi bo haino yang nogo dukhu nangjak, kabjak, boni chwlano muitu manjagwi. Bwrwi Kalpana nukha boni chwla bono phikongo bamwi gurimani rok, haikhe bwrwi dukhu nangjagwi teibo kapkha. Yango chwla bo Kalpana nukha, boni bwrwi bono khurio rokowi kok samani rokno muitu manjagwi. Chwla bo muitu manjakha, borok haikhe tonglaimani rokno, aswk khusi khe tongmani se tabuk hai wngkha hinwi chwla bo muitu manjakha. I kahini i jagano mwthakjakha.